keri tungalo teso. Kuskoku achom Janet Loy. Arenga wuriata no Bukedia district. Kidongole, chalo da Kidongole, etem da Kidongole. Akateker imagoro atekok. Kolo erokosinwa papa mame chakchakauna. Iraiso imagoro ichagoro. Bukedia Nesi akwapnote so ni geijo adolokin ibujo Mbale. It's the first place that you reach. From Mbale, you reach Bukedia district. And from Bukedia, the first thing that catches your eye, you can call it the first impression. The first thing that makes you feel like you're in Teso is when you have seen the Kachumbala insel bag. Imaiti sane, emoru na Kachumbala. Na bunatori itunga no Teso. Na nyona tare Ethiopia. Okarino elukomiti kada kwa toni agionata kesa nyono Ethiopia bunere Teso opote keso geota ikunyata kesi ekotoskwana kesi aitalalar akese ujo ara aitalalar akese boisit so elo totiki arini no Teso ejiengina eda utukese jie ara kese idenge bale umbale kachumbala imorungu na jasine nesiti na bunatori kesi ai yengun eda unejie na paran ai yengun ai nyama kadada emata kipi kadada yengunu teteremo ibobo keselo setejie. You can call it in English camping site. So Kachumbala was a camping site. So epotu keso Mbale kada ebale. So erae kesali munbe ichunyak berene abalanga obale. That is how it came to be called Kachumbala. Ichunyak bere abalang obale. So it got its name from abalang. Aichunyakin abalang tetere ebale kone atupe onyamete kesi kada yengun. So my name is Achom Janet Loy. The activity you saw alostonga omeraret anet awujo. Abika kinonge karite kwap kingana awujo. Itunga no akolo no papa walk ipoloko na akolo. Mama erite ya beta lo marito ma awujo. Nari ingajo erite ya awujo emunaro si baren. Akituk adekakin arakituka twanare. So arai erite ya jala kinbero kinga. Do jalo city toma au meraret dinya kujarete oyang jareta bekai no rite koni odaki je konite mam nyoni awujo mami golo kite kek na awujo era bereja golo kine kek na rai ikokolak ajasi kokolaka so ai dara koni wujo joko ai dari koni bareno joka betijo ai golo kine kek onyoni jo bekakin jerite ya ko o ingaje kon aretore ay lade kon togo ay lade kon rite ay temono kinine pereti kon baren ay temono kine togo klinikon ay temono kine togo kon duway kada iche borongunu kere na ebusa kinta lada. Yeah.